Belaino hambai kaganang mayagnang tiprasarokno tini kok kasakani sanai narok jotono sinina bono somen sorkarno US hayaka ba Amerika bo tongi tongo tini Amerika tongtei bini life nondogei sanamusu eparo masasinai nanai bo dorkar sin tiprasarok bo samiya kuna bo tini kok kaisa kaini saka tirfrani society ni bagi kaisa Dr. Manik Saha te Biplop Kumar Dev te sini tifra motha hai ke bubagrane agenso bisas kai kok ngange amo haise tini Dr. Manik Saha no tini society ni bagi kaham klayo hini saka drugs ni against te kintu drugs ni against te sam klayo society ni bagi kaham no na hindia kaham sungni sebe klayo amorok no haifano o kaisa khalaima bai bo minister hayaka ba society ni bagi kaham society no kaham khlaina ni hingkang ke jotani bagi no soman hayaka ba kok satani naithani responsibility jottono tongna nango borong ni thani almost main society ni bagi kaham khlaina hinjago tini drugs ni aginti kaisa khlaikaino kaham ngi thangya Suman Sarkar je agio tam hinai BJP no against kok sayu tongmani tini kintu BJP ni against kok salia tini bini birudi kok saka je lai thangnai salago Biplop Kumar Dev Sinistri Biplop Kumar Dev ADC ni bagai fano hayakaba samong klaina ni bagai thangtani rina ni hini gosi thani sung jotono saimano bono pus ni yakari hayakaba rohjaka tamni bagai hangkai tifrasani bagai naimani bagai tini oron bising sanani musungo tini mos omosinia tini suddenly Biplop Kumar Dev sawi thangka buskango je Dr. Manik Saha ni saisekang tifrasa hayakaba bongni history ron semborom dina nango seng saimana nango kintu tini oi je ama hai tifrasa ni bagai sawi tamaina tini sajagi angi birudi khai tini mosini bubagra tahinde hai maharashtra hindi hini samani tini oboni agin sokai tini kun kok thaisa saya Suman Sarkar tini oboni agin kun kok thaisa saya tini drugs ni agin so kok kaisa kaini khaimani ngai society ni bagai hini sawikia society o drugs no jotono fight khlayo nesa tirfrawa tongna ni no khibna ni bagai subida osubida jotono saito khlayo fiaba salja amabo kam successful ngai kintu baseng politician no omo sini khaima bang yable nung drugs ni against by kaisa fight klemeng ya jotni against nung nani nangai haisi tifrasar nara buji mangkhana tini cinti brasa na tamo khaya nai tamo sana nai tini jasupana hindi tiprasan bagi samung khanya hayaka ba kok sapano tini omo kuri Suman Sarkar agiwa tiprasan bagi kok saw hayaka ba live phai kubang ma election sekang ro tifra mathani bagi kok samani kaham tini kok sakabo agi asipe pelaya tini pe pelakha ADC area o hayaka ba ADC government Sarkar phaimani pore kuno samung khlaya omo kaisa bul hini sakabo ha tini omo saka oboni aginso tifrasar ma ore pore khlaina ni bagai seng sina nango seng nanya nango seng samina ba dorkar tini bubagra sak ni rang no tang khip tongkho jodi ADC government Sarkar asana available langke tini ADC area bo develop kham tini gilama pending tongo gilama samong khaja tongo gilama risak tongo tini kaisa samung ya tamni bagai ADC go rang kerei rang tangi kerei tini rang kerei neta ro hayaka bubagra samung khlaya abon bagai rang keria
Bubagara taisini leadership rok kubang ma proposal dijak. Kintu government no tongnai rok tini rang ADC o saluk jagya. O saluk jaya ne karone tini sing develop khlaima ya ADC area no. Oboni bagainya to tabuk interlocutor direct funding sana nangkhable. Tamoni bagai sanba. Omo sing buji thaiklayo. O je rang kendra sarkani rang haimani sini tiprasani bagai tiprasani ADC ni bagai hini haimani. Orang nini central government Tripura government ni thani rahaka Tripura government che rang bag nai kuti rang phayo kintu rang tamu khlaijak ko ek kuti no rang bagi rijago bahai kele no noting na ba sini bage hingge borok iko interlocutor san ko ba orobo kono juito kure ulta se sawi tongo tari di ta khlai di tong bole joto message tini drugs negine cocktail sagangai ka hamungi thangba tini sumon sarkar sawi tongka omahai hari naina ba kuini ni bage kaham sanai tini nin bage teise olta khai tini cocktail saya bubagrane egin sokai amsuk saiti mani botini cocktail saya bele ingka u cocktail thani bubagran be kaham sanan be ke botini hamya saidi kwa biblo kuma dem ni bage ke ngisingorono buji thaiklayo bo borok tamo bo boro boma hai khaitong bubagra tiprasani bagai amsukke rang pusa khibei sorry hamya khlai fight khlai tong boro khe ni ni bagai o kaisa bo muthari nani o te kaisa bo bada khainani tini no o somoy no sung buji thaiklayo o somoy no sung nai thaiklayo o somoy no sung logi thaiklayo ni sing te tamo nai tang ba sing nugus tong khable totally se sing tiprasani mukumu hukumuro no nahamani tiprasa no jaikhe khaya ke ba hanang pinang khaimani mantai soktero ria khlaimani tini government sarkar hoifano se tini rijage khlaimarok kobama tini rijage khlaimarok kobama nugui tango haiban sin tiprasar bujiya bole tini ei je sumon sarkar tiprasan be kaham sanai borok se haya ka tipra mothani be kaham khanya borok se tin teisa ma hai sai tong karon onara bujina hade borok ni naimung no ek digi o borok kuno 2-3 digi na sigya borok ni naimung no sak ni nijini sino wanchogo tini nin bage wanchung na no nini bage kok sanai nya kha borok tini khiklai rikha down khai rikha